Awle, KT channel panin a thakin ah muak ing ei. Tuni-in ah Israel thuthangte gen suk ni na maw. Tua sungah bang om hiam cih leh tua sungah Iran te in ah ballistic missile 30 khawng tawh Israel kap in ah Israel a siatna lianpi tak om hi cih thuthang om ahih manin ah tuate ngaisuk ding hi hang. Tua i ngaihsuk ma in ah subscribe nong na piaksak nai kei leh nong na piaksak inla, a pia khin na hih leh hih ding a dang a om kha mai thei tak maw. Tuate bel nang kizawh dan ci ni aw. Bangbang ahi zongin ah ka channel nong etsak tangtang manin ah nakpi takin ah lungdam hi cih tua lungdamna thu a masa in ah a kigen masa hi hang ei le maw. In ah kidona bel ahih leh zawh theih ding bek mah a kihanciam tek zong hi mai ci ni maw. Khial kei. Israel zong zawh ding hanciam, Iran ten zong zawh ding hanciam ding hi. Tua mah bangin ah kidona i cih limlim takte zawh ding bel a hanciam lo om lo ding hi maw. Tua i tak ciangin i langte in ah gentehna in ah hih Iran te in ah en hih dan in ah ballistic missile te kap phei leng Israel te ah ten ah siatna lim thuak lo ding ahih manin ah hehpihna neih loh vai lua in ah bangbang hi leh kap dah ni cih bang ngaihsutna a neih leh bel a galte uh zo ngei lo ding ahi ve maw. In ah tua ahih manin ah kidona limlim a pen gualzawh ut, tungnung kituh cihna hi in ah, tua ahih manin ah i langlamte a ding ci diam aw, a langlamte a ding vua pen a siatna a tung theithei dia kap uh hi ve. Tua ciangin Israel gam a pen zato inn khat pen Iran ten ah kap ek mawk hi ci ve. In ah zato inn a kap takte amau zong bel kisuang piansa mai tam. Ko zato inn sawm a ka kap uh hi lo hi ci-in ah gen in ah, tua tawh kizui in ah pawlkhat ten bel tua hi leh bel sawm a a kap kha lo takpi ahih leh bel a kician het lo ahihna uh kilang ei a ci om. Tua ciangin ah sawm pipi a kap kha a kap ngiat ahih leh lah leitung bup in mawhsak ding hi zel ahih ciangin tua kikal pen amau zong pen gen dan haksa sa in ah, ka sawm ngiat uh hi la ci ngam lo, ka sawm lohpi vua thautang paikhial hi a ci ahih ciangin tua dan a thau lawn thei nai loin gamlapi pan a bom na lot limlim uh zong na kiciat lohna kilang taktak ei maw a ci zong om zel ahi ve maw. Tua i tak ciangin hih zato pen dam lote i damna hi a, a si dingte i nuntak kikna ci phial ni maw. Ahih manin ah zato khawng pen a kap pen kimawhsak mahmah ahi ve maw. In ah tua kawmkal ah bang gen nuam pak ka hiam cih leh kidona ah gentehna in ah i galkap makaite in ah vaihawm ahi ve maw. Vaihawm uh ahih ciangin kidona limlim ah a phoihsi khat peuhpeuh a kidona omte, i lawmte gim lua kha leh, nasa lua kha leh ci-a a thukhual lua a om leh tua pen galkap lam ah makai ding hi lo in ah NGO lam khawng makai ding hi pah hi. Ka gen nop in ah i Zogam sungah zong maw, galkap lam ah makai dingte bel thuman lo a gamtang ding cihna hi lo in ah thuman ding, khauh pai ding, hih giapgiap ding. Tua ding bel kisam galkap lam amau i tavuan ahih ciang maw. Palik ahih leh gentehna a thu tawh, mi kammal tawh kizui a mawhmat theihna ahi zongin a gamtatna tawh mawhmat theihna pen aman ngaihsun dingin khuak zang ding suak vem. Khuak zat loh cih bel om thei peuhmah ken cin. Tua ciangin mi hehpihna khangno kipawlna lai ahih kei leh biakna lai khawng a nasemte in ah tua dan a khualna, mi khualna, mi hehpihna nei ding. Ahi hangin ah galkapten zong nei kivet lo ding cihna hi lo napi in, a tua dipa amah a bangci dia thu a pia dipa in ah thu khual den kei, thu khual den kei leh kidona pen gual lel ding ahi ve maw. Kido lawmten kap ziahziah in kap phei leng amau si kha leh ci phong mawk leng kap ngam kei leng tua bang pen hi thei lo a, i panmun let tawh kizui in ah i gamtat i kampau zong kul le kilawm ahi ve. Israel te tungtawn pan maw, amau pen pau giapgiap lel ahi ve. Pau giapgiap lel in ah a man mah zong gen ziahziah lel ahi ve. Tua hi ciangin tua khat a behlap pak hi hang e. Tua hi ciangin hih tengah pen Israel ten bangci hiam cih leh ko bel hih zato ah pen i mi om nawn lo in ah mi pen mundang ah ka seng khin uh hi, hih pen a lui hi in ah. Tua hi tak ciangin i a liam bel om in ah a yang a si cih dan om lo hi ci-in a gen uh hi. Tua hi manin ah i theihsa mah bangin ah Israel ten pen gal lak a nungta i cih mah bangin maw, amau pen tua a lam ci diam aw, patauhna dak a kisat ciang i inn khat limlim a pen a awm khauh deuh ding mun nei uh hi ci hi ve. Gentehna in tai a kician le zong a khauh deuh ding, i bom puak khawng ding hong kikap le zong taina deuh ding amau nei gai. Inn simin nei uh hi ci. Tua hi ciah bom khawng i tua lian va kha lian ahi le bel tat nai lo ci ni maw. Tat nai lo ci ni zong bel Kawlpau hi kha in cin ah hi thei lo, piang vet lo ci mai ni. Ahi zongin a kim khawng a kia in ah a them leng khawng in bel siasak zo lo ding cihna hi ve. Tua dan amau taina deuh nei, inn kim in a nei uh hi ci hi ve. Tua hi cianga Iran te in ah hih Israel te a kap uh cianga misi pen a tawm theih mahmah na uh pen, amau pen buk nading na nei, a awm khauhna mun deuh khawng na nei in ah, tua hi tak cianga mi tampipi si lo. Tua tak ciangin ah Israel te in ah Iran te a kap uh ciang pen mi tampipi si thei zanzan ahi ve. Amau pen lau luai ciang vua tai ziahziah in lawmten la a kap nading target mah kap ngiatngiat mawk ahi ciang maw. Tua zong pen a sia tamna uh hi. Tua tak ciangin ah hih zato a kap khapna uh ci diam aw, a kapna uh tawh kisai in ah IDF te in ah na na dal man lo mawk hi. Tampi tak bel na na bengkhia kha in cin a iang hih lian dal kha man lo. Tua hi tak cianga hih bom tang tawh kisai in ah ballistic missile ci in ah hih pen Sente i huhna tawh a bawl uh Iran ten ci ahi ve. Tua hi cianga kap khak, kap khiat ci zaw ni, haksa pian zong na hi kha ding ahi ve maw. A iangin ah tampi tak mah bel a kapkhia hi maw. Tua ciangin ah IDF te in ah Iran khuapi pen zan mahmah in ah vanleng na na sawl kik in ah, khauh takin ah na na kap in ah, zan a i gensa mah bangin ah bangci gen hiam cih leh, a nuclear bawl nading uh pen amau hihte zong na na hai lo ci ni maw. I mun khat ah pen gentehna in cycle bang hi leh, mun khat ah a pei bawl, mun khat ah i a fok ci ni maw bawl, mun khat ah a engine sunglam pawlkhat bawl, tuate mun khat ah piston ring bawl, tuate mun khat ah a dangdang ah pen a tuamtuam bawl hi ci. Tua ciang mun khat kap khap ziau tawh pen amau i nuclear bawl sawmna pen puaipiat pah lo hi ci ve. Tua cianga i Israel ten pen bangci hiam cih leh, tua teng khempeuh pen a poimawh vive mun tampi tak a om a, a na khen gawp uh ahih manin ah, tua pen khat kisia le zong pen nuclear bawlna pen zekai tuam ding hi ci. Ahi zongin ah tua khempeuh pen amau suksiat sawm ngiat, kap kham gai dia ci ngiat uh hi maw. Tua hi cianga tua pen kap kham gai ngiat di a ci uh hi in ah, tua pen tu in ah a na sep laitak uh hi in ah, siatna bel limtun mahmah. Tua tak ciangin ah innkang, lokang zong om maw. Innkang, khuasung zong kang hi ci. Tua tak cianga hih tawh kisai in ah, i bangci dia North Korea zong pen hong paukhia taktak ta hi ve. Bangci hiam cih leh North Korea in ah, hih USA te i makaihna, US te makaihna pen langlek makaihna hi mawk in ah, tua ahih manin ah hih pen piang mahmah lo hi. Tua ahih manin ah hih dan a kimakaihna, tun zong kidona zong a kuakua zong daisak zo lo. Tua ahih manin ah hih dan in ah na hih den uh pen lem lo hi, ci in ah North Korea in zong gen hi maw. Tua tak ciangin ah, IDF te ci in, Israel te in ah hih i muh pa ci ni maw. Hih pa pen ahih leh Israel kumpipa hi in ah, tua pa in ah bangci hiam cih leh Iran te kumpipa pen ka thah mai uh kul ding hi. Ka that kei mawk vua le pen amau pen bangci dia kiluteisak in ah, na semsem uh in ah, nuclear mah zong bawl teitei ahih manin ah, bang bang ahi zongin ah, ka that mai uh kul ding hi, ci in ah gen a, a omna zong ka thei khin hi, ka kap ding uh hi, ci in ah gengen ta hi ve. Hih tawh kisai in ah US in ah bangci gen hiam cih leh, bangbang hi leh kap lo ding hi uh teh. Kumpi khat pen mawkna in ah kithat thei lo a, amau pen bangci dia i kep kul hi, hoih taka thu genpih kul hi, hong ki-ap zong kul ding hi. Tua ahih manin ah tua dan in ah na mawk thah pah het kei un, ci in ah gen a. Israel kumpipan bel amah i thah kei leh i thu mahmah pen piang thei tuan kei teh. Amah makaipipa mah hong si photphot leh, tua hi leh vaihawmna khat pen hong kilaih thei ding hi, ci in ah gen uh hi. Tua tak ciangin ah Iran te a huh, Iran te a huh zong nana om inah, tuate inah bang ci hiam cih leh, a kampau hong om inah, tua tengah bang kam hong pau hiam cih leh, IDF te inah Iran gam a kapgawp pen mawhsak ung ci hi. Ahi hang Iran tawh pen ka dingkhawm ding uh a, ka semkhawm ding uh hi cih lian kammal pen pau ngam nawn pha lo leuleu maw. Pau ngam nawn lo leuleu inah bang ci hiam cih leh Israel bel mawhsak inah Iran pen a dinpih ding uh gen lo hi. Tua ahih maninah, hih tengah hih vai tawh kisai inah Israel inah ko hong langpan peuhmah pen, ko hong khoih peuhmah pen ka gal uh hi pah ding hi. Ci ahih maninah Israel te i gal hih ding pen gam thumte inah ut tuan lo hi kha ding hi. Tua tak cianginah, hih Iran te gam sunga om ahi, Iran gam sunga omte zong galtai ziahziah hi ci-in a kigen hi maw. A hiang a lamdang mahmah khat pen Israel mite pen galtai lo inah gamdang panin a gam va ciah zaw hi cih hi den zaw hi ve. Lamdang mate, mihing bel lungsim neih dan bel kilamdang maw. Tua ahih tak cianga hih kawmah pen bang thu hong om hiam cih leh US inah bang danin hong gen hiam cih leh Iran tawh USA kumpipa inah kal nih sunginah Iran tawh kikal pen kihona kingaichang dinga, tua kal nih sunginah kihona om thei ding maw, ahih kei leh kal nih sunginah kihona om thei lo ding maw cih pen kal nih khit cianginah, thu tawp khat pen ka bawl ding hi ci ta hi ve. Tua ahih tak cianga, mi tampi takinah USA kumpipa inah kal nih khit cianginah Israel te pen, a vanleng uh B-2 te le, leinuai vuhna bom te pen zangsak nuam ta ahih manin tua daninah kam a pau hi ding hi ci uh hi. Tua cianginah pawlkhatte leuleu inah hih kidona pen, US inah a sawm hi zaw inah Israel hong tang hi zaw hi a ci zong om leuleu maw. Ahi zonginah bangbang ahi zonginah hih kidona tawh kisai inah Israel kumpipa ahi zonginah USA kumpipa Pu Donald Trump ahi zonginah a lungsim vuah kilemna le daihna pen nambat khatna a ngaihsut ding uh pen ka deih mahmah uh hi ci-inah gamdang gam tuamtuam kumpite in zong thugenna nei uh hi maw. Tua ahih tak cianga bangbang ahi zonga i leitung pen kidodona tawh i hih leh pen mipite galtai in, mipite haksa in, mipite inah, haksatna limthuak lua mahmah ahih maninah hih pen lem lo hi ci-inah a gen uh hi. Tua banah hih kawmkal inah India te in zong pen Iran gam sunga om a mite uh mi tampi tak pen, lakhia ta hi ci hi ve. Tua cianga pen hihte gamvai pen a et uh ciang senpi lo ding hi, lem lo ding hi cih pen muhkholhna zong nei uh hi ding hi. Tua ahih maninah Israel gam panin zong lakhia uh a gamdangte in zong. Tua ahih cianga Iran gam pan ahi zongin, Israel gam pan ahi zonginah a gam mite uh pen gam tuamtuamte in lakha ziahziah ta ahih maninah kidona khawl dinga lamena lakha maw, kidona khawl pak lo dinga lamena a lakha zaw maw cih nang i upmawh dan comment ah gelh o le maw.